awe nochi ta un anochi di celebracion. Cada momento cu bo a disfruta cu nos awe den e regalo hunto cu Los Parranderos aki rato batisando nan CD, e platonan sabroso cu wordo presenta naturalmente pa Iguana Cantina espectacular. Sin lubida, aki rato bo ta bay pura un tiki di e Yolo Gurta. By the way, pensa cu no tabata un organisacion di hende homber na Aruba. Pensa cu no tabata kere tin un dia di hende homber wordo celebra. P'e motibo ei tambe m'a invita e tres caballeronan aki cu ta bay duna mi splicacion di tur loke ta bay acontece rond di dia di hende homber. Richard un cordial bonochi. Bonochi, danki pa tin nos, Roberto. Richard conta mi Fundacion di Hende Homber a cuminsa existi? El a, nos a fund'el e diestres di no, cuminsament di november 2013. Nos tin un aña caba ta trahando. Nos tin hopi trabao y ta bayendo hopi bon. Bo ta, bo ta mira un necesidad pa un fundacion di hende homber na Aruba? Si, sigur cu si. Den e aña cu nos ta bezig tin hopi necesidad y nos ta bin ripara cu nos hende hombernan no ta secreto, nos ta hopi cera. Pero una bes cu nos haña e confiansa, nan ta haña un hende pa papia cu nele, nos ta comparti, pasobra nos tambe ta den proceso, nos no ta spek en span para aki nada, nos ta yuda otro. Pero manera tin funda tin organisacionnan di hende muhe cu hopi bia ta basa ariba e hecho cu nan ta wordo maltrata. Entonces den e caso aki esaki tambe ta toca pa hende homber? Esaki ta toca tur cos. E ta e ta e ta hopi breed. Esey tambe ta encerá pasobra nos ta topa tambe den hombernan cu a wordo maltratá. Pero e ta di alcohol, di adiccion, di pasobra tin hopi tipo di adiccion. Dus e ta encerá tur esey pero tambe problemanan relacional, esunnan di substancia y esunnan di comportacion. Pasobra nos ta pone nan den e tres categorianan ey. Tur tres nos ta haña hopi hende cu ta cay den tur y di tur nivel di sociedad. Wow! Awor pa dia diesnuebe di november ta bay tin un congreso di hende homber. Ted, kico ta bay tuma lugar dia diesnuebe? Well, e dianan nos ta bay tin, esei ta dia djaranson, si, nos ta bay tin un conferencia completamente, ban bisa di nuebe or di mainta pa diodos or, anto e di dos parti ta bini den di seis or y mei pa nuebe or y mei di anochi. Anto akinan kiko ta bai tuma lugá? Nan ta bai, bosnan ta bai tin oradornan? Sí, nos ta bai tin orador internashonal i lokal. Ok. Anto esaki ta tuma lugá na unda? Na The Ballroom ku ta keda den La Salestraat, patras di Don Jacinto. Don, Don Jacinto, korekto. Anto ta tin ku kumpra karchi pa den? Nan tin ki gewoon subi nos website. Anto nan tin registrá e riba nan. Si bo registrá awor aki e ta 35 florin, anto si bo bin na porta bo ta hañ'é pa 50 florin, pero bo nòmber mester riba nan pa bo hañ'é mas barato. Fantástiko. Awor ban pa mi duna oportunidat tambe puntra mi un tiki mas pa e kasonan ku ya tuma lugá den e organisashon aki ku bosnan mester a trata. Wèl, nos tin sufisiente kaso kaba ku a drenta kaba aden i nos ta bezig ku nan i tin hopi kambio ta biniendo kaba. Ke men di mi ta kere ku pueblo ta tin algu bon awoki, tin algu pa yuda nos hende hòmber pa nos por bira un tiki mas mihó den komunidat, komo famia, komo tata, komo un bon amigu i un bon ruman. Mirando e nesesidat aki ku tin meimei di e hende hòmbernan, bosnan ta invitá mas mèmbernan pa drenta den boso organisashon? Sí, nos ta nos ta invitá miembronan, nos por nos ta usa hendenan di Fundashon di Hende Muhé tambe ku por ku nos por deal ku nan tambe ora ku nan tin kaso, anto nos por sinta ku nan tambe atraves di esei. Fantástiko. Wèl, mi ta kere ku kabayeronan ku no ta na kas ora ki nan sintá òf e damanan tambe pasobra. Gobierno ta bisa hende hobennan no tin ningun fundacion. Nos tin un fundacion, nos ta celebra nos dia dia diesnuebe djaranson, so nan ta bisa cu hende homber su dia ta ein april. No, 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 e ta diesnuebe di november y nos ta wara henter pueblo di Aruba y ta pa hende muhe tambe, no, no ta pa hende homber so, hende muhe tambe por bini, sigur, sigur. Richard, mi ke gradisí bo tantu mes di ta huntu ku nos awe den e regalo. Mi ke invitá bo kordialmente, bo manda un saludo kordial di invitashon pa henter e pueblo di Aruba, e kabayeronan en espesial, pa nan atendé e kongreso aki djanason. Ok, mi kier a invitá henter pueblo di Aruba, muy en espesial e kabayeronan, pa bini diesnuebe di novèmber na The Ballroom, patras di Don Jacinto den La Salstraat, bin selebrá huntu ku nos, nos dia. Bosnan ta wèlkòm. Masha danki. Danki Ted, danki. Bueno, mi ta bai yolo gurd un rato, pasobra nos como cabayero nos ta gusta cosnan dushi, ha? Hombernan ta gusta cosnan doshi. Y ta pa e motibo y tambe Sherry. Sherry Rose. Sherry, con ta e celebracion? Sherry ta gosando, berdad, di fiesta, we. Sherry a bay Yolo Gourd. Anto, el a saborea e diferente sabornan cu tin aki na Paseo Herencia. Adelante, Sherry.